bá mi wá òkúta akọ kékeré kan tàbí tó bá ní ẹ̀dùn àrà nílé, fi sínú náà. O lè fi sórí stove, o lè fi sórí gas. Ó ti rí, jẹ́ kó gbóná dáadáa. Bá mi bu omi cup kan, omi tó lè mú tán, bá mi bu. Ó ti bò, má jẹ́ kó jẹ́ glass cup torí òkúta yẹ nígbà míì tó bá gbóná jù ó lè fọ́ glass cup yẹ. Omi gbígbóná yẹ, omi tó ti bù sínú cup yẹ, sọ òkúta gbóná yẹ sọ sínú omi yẹ, kó wá pe gbólóhùn àwọn bàbá wa yìí, kó wá pèsè, kó ṣe ha ha ha. Sọ pé òkúta sáàsàásá wọn kò lè wé, ejìnrín juwọ́juwọ́ wọn kò légbò, jẹ̀jẹ̀rẹ̀ lóbìnrin àlùbọ́sà, amúlẹ́nu bíi kán, ó díá fún iná tí ń bómi sọ̀tá. Tí iná bá bómi sọ̀tá títí tí ò bá padà lẹ́yìn omi, tí iná bá bí omi a máa ru paná. Igbe oró ni iná máa ń ké lọ sílákejì òde ọ̀run. Ọ̀tá tó ń gbógun kọ̀kọ̀ àti gbangba tèmi tó ń dí mi lọ́wọ́ orí ṣe, ọ̀tá tó ń gbógun tèmi tó ń gbógun tọmọ mi, ọ̀tá tó ń gbógun tèmi tó ń gbógun táyà mi, ọ̀tá tó ń gbógun tèmi tó ń gbógun tíṣẹ́ mi. Igbe oró ni ká máa ké lọ sílákejì òde ọ̀run o. Tí iná bá bómi sọ̀tá títí tí ò bá padà lẹ́yìn omi, tí iná bá bí omi a máa ru paná. Igbe oró ni iná máa ń ké lọ sílákejì òde ọ̀run. Gbé mú, ọ̀tá rẹ̀ kànáwó nínú ọdún tuntun tó wà yìí, ọ̀tá rẹ̀ ti kànáwó. Wọ́n máa ṣe bẹ́ẹ̀ láàrin oṣù kan. Gbogbo ẹnikẹ́ni tó bá sọ pé bolo gbègbà, igbe oró ni wọ́n máa ké lọ sílákejì òde ọ̀run. Mo fún ọ tán. Ọ̀ya, tẹ love kó tẹ like, share ìfẹ́ lómi.